Tikulandeni tu program ya lero ya Tikudziweni pano pakanema ya Times. Lero lino tu tikhaye tikudziwana ndi a Charles Kamanga. Iwo watu ndi mmodzi mwa makochi mdziko muno. Ndipo pakadali pano akukocha timu ija ya Moyale Barracks. Dzina langa ndi Sam Kalimira, kukupemphani kuti mukhale pompo program ya lero. Takulandeni akocha. Asalamu kwambiri. Kuli bwanji ku Barracks? Kumene kuli bwino ndithu kwambiri. So ntchito ikuyenda bwanji? Ntchito ikuyenda. Tathokoza. Chifukwa tili pano. Asalamu kwambiri. Anthu akudziweni kuti Charles Kamanga ndi ndani? Charles Kamanga ndi mwana amene anabadwa m'banja la bambo ndi mayi Chasimpa Kamanga, bambo kukasungu mayi kunchinji. Tinabadwa bwana 6, ineyo ndi wa number 3. Wa number 3? Yes. Bana 6. Yes. Osa amuna? Akazi ndatatu, amuna ndatatu. Ayi adachita bwino. Ndithu. Ndemwati kumudzi kukasungu? Yes. Muzi ndi kukasungu ndithu, muzi mwa Chasimpa village, fumu ikulu Santhe. Kasungu district. Chabwino. Ndithu. Maphunziro bwa zidaenda bwa? Ya primary unaphunzira pa Chaima primary school, Sunday school unaphunzira pa Chigoli CTSS. Form 4 yanga naphunzira pa Magawa Sunday school kunchinji. Ya ndiwe umbala school ndimene napangira ndithu, school zinazi nizokuzaniza za masera athu amene napangira. Ndapakabe ndithu makosa angapo kuti mwina tisapite ku masewera. Sindikudziwa kuti mufika sona kuti ndi mkochi. Sidayambira pati. Kwambiri ngati kubanja limene ndabadwa ndizoti anthu ake mambanga nalokonda masera mpira kwambiri. Then ndamenya mpira ndili mwana wang'ono, and nthawi imene ndimamenya mpira pa ground zinalize zoti ndimakhaso ngati mphunzitsi. Pamene popo ifa ndimauza azanga zochita. Pamene ndikumenya nawo azangaja, koma ndimene umakhala ngati coach, umakhala ngati captain, ndi mazuwa mipira yako muzija, ndimaonekapo ngati munake amene ndikukhala ngati ndikutsogolera azanga ndineyo. Ndeni ngati zidambira ndithu mwana waine. Koma bezi lapitire foti nitafika poti ndambomenya mpira ngati Super League. Mpaida fika poti sanuna khanga kuti ndikumenya Super League kumwere ndambomenya mwere ndi. Mwina tisapite ku Super League mwina kuti mumamenya mpira ndi bambo? Yes, bambo. Adali okankha chipoko panawonso. Bambo anga ndichonali munthu oti mpira amamenya bwino kwambiri. Andi ineyo asatafika poti asana mwalire ndamenya nawo mpira malo amodzi. Amamenya ngati defending midfielder, then ndamenya ngati attacking midfielder. Ndithu. Ground imodzi. Ground imodzi. Mwana ndi bambo. Ndi bambo. Yes. Anthu usangalala kwambiri ndipo ndimakumbukira first game ndachinya chigoli koma nachokera pa bench. Iwo ali momo ndi atatulusa bambo wanga ang'ono. Ndilowetsa ineyo bambo wangu ndibereka ali momo. Koma first touch yanga ndipasana bambo wanga mpaka ndachinya chigoli panali patali fa zigoli zanga izi nitabwera ku Super League sinimachinya mu 18 years box nimachinya mpira patali kwambiri. Ndithu. Ndeno nkhani za mpira zidambira kumeneko kumwana ndithu. Zidambira kumwana za mpira. Kutoka kwa makolo kenaka kubwera kwa ana tsopano. Kwambiri zidambira thukalekale zimenezi. Nde mpira munafika nawo bwanji? Musadafika ku coach kumenya mpira. Munafika nawo potani? Sanafika kumbali kuti nzakhala coach. Ndamenyapo mpira kwa madzaza kumuzi timunali zikakhanthai azathu andale awo amapakhazikati zikho ndemo bizoti nali ndi brother wanga ngati amenewo ndoti mayi awo akulu mayi anga ang'ono ndi amakonda sompira kwambiri amenewo alipo ndi Mr. Elfa Zombo anali ndi timu yawo ndi amene amakhala kuntenga mamenya noti magame osazoti nthemene chantha kuti akundiona yaye tali finals inake kunabwera Manfred Hona ndi malemu Devin Pesi zimaka usimu mtendere. Kunali finals Banyamulenge imene mamenya achimwene anga ndi Katonda. Ndi tumenya mpira umene uja napeza kuti Manfred Hona adasankha man of the match usankha ine. Devin Pesi anasankha nzanga John Levison anafuchana anamwaliraso naye zimaka usimu mtendere. Adatenga drama. I remember 1999. Anatenga drama 100 kwacha anadulwa pakati. Manfred Hona ucha pisino basa ine pisino basa John Levison amene nickname yake matika muzu anampatsa zina lake muzifa cha mametedwe mera mametera kumurusu kumakhala sisi ya ndiyeno zidapitirira wewe nthemera adantenga mpaka ku national team na Malawi versus Angola kamu stadium
kuchoka ku mpira wa kumuzi osalisoka kuti direct osalisoka pena nene kuti muna namenyapo si kabaya chipiku si premier ayi mana ntengezo zoti ma finals zikhoza ma MP atabwera kuti Manford Hona Devin Pace uzationa anatenga mpaka Malawi national team Malawi versus Angola and ndimakumbukira game nthawi imene kuti Ernest Ntawala kumenya mpira Patrick Mabeda kumenya mpira Maduka kumenya mpira Mege Mwasi kwa chinzanga wakasungutie wa Ten Stars akumenya mpira and nine oli modzi mkampo ku Blue Bed Motelo kuyamba kupita kwa ku Blantyre kuchokera ku Mudzi chifukwa cha mpira wa Makwalala yes ukapita makamenya national team sipo yamba mimi mnamenya mpira wa national team mama kana ngati kumenya game uri game iyi ndi sinamenyepo koma uite call up pafulo makwala angapo ifande kuti ngati under 17 call up napita hapo under 20 pakufika national team umapopo poyeme 17 ndapita straight ku senior national team ndicho kayongo kapanga ku training ndi aina Ntawali acha aina Mabedi kwa ine ila chinthu chachimwemwe kwambiri ndi ndinasangala unaona ngati moyo kuyamba somo wina watsopano kumaseranga mpira nakako 3 days kuti bweza zusiyana ndi panopo munthu amvera ku national team mpaka ukakhala mwezi ali ku national team pamene masiku akumbuyoko ngati sikupanga tiki ili tsiku lomwera makubweza koma nena 3 days and anandilimbikitsa kuwa chinthu amene ali chake chamangwana malemu mzima konse mutendere nditu ndimene ndambo kuti kodi maserawa ndizo timangosera kumuzikuza zinthu zintsogolo tiyambi chake yoti mpaka ndife kuti ndiyambeona kutali ndi masera mpira zidambika choncho nditu nditsopano kuti ndiyambe kukocha tsopano zinakhala bwanji ya mene kuti muna ka moyo kokocha kadambika kale ndi kumenya benda zizanga koma nuntafika sono ndafika poti ndabwera ku Mzuzu kuno Moyale andiyitanitsa 2000 imene nali July ndazapanga ma trials ku Moyale siku limodzi ndo ndipatsa form ya Super League ndiye panthu amene ndimagwira ntchito ku Mchinji Andrews Motel unali kashiya kumeneko koma bwana ndimayamikira kwambiri pala ndipatsa okay kuti kaesema iwako ntchito iyi itazina zima chitani imatha ndipita kaese ntabwera ndipatsa form ndabwerera then ukatsazika bwana ndibwera soko ndikumenya na nchibe Moyale ndimamenya ndabwera ngati umenya ngati striker nimamenya benda mamenyamo timu ya Moyale yes Moyale ndamenya zaka 10 yes umenya timu ya Moyale Moyale ja zaka 10 ndoti pa zaka 10 pamene pandigepo mugeko 5 years ndi captain wa timu ichi fana nambo menya Moyale ja 2000 ndoti 2000 ndamenya Moyale 2001 Moyale imafika 2004 panali course ya intermediate coaching course imene amapangisa ndi ID tunaonamo huko ku Mzuzu ndechifoti chokonda mpira komwe kunanga ndimatinga ku Moyale sochochita ndi makanthawi ina yake imene ndi makhandiana mpaka naza fika ndapanga timu yanga ndiumenya Moyale ndipanga timu yanga nayi chaso dzina limati Banyamulenge imene napangisole anthu andione ndikuyezeke mpaka ndikapite ku national team nayi cha team manager Mzuzu muno timu ya adaidziwa chifukwa chati ndali ndi quality ena mama player amene nali nawo panopo gas 5 ndoja ali wachichepere ali wang'ono ndiye kunali mkulu wake ande 5 ndi amene ndi maplayer amene timu imene ndimakocha ine Banyamulenge nthawi imeneyo 2005 6 7 ndiye wapezoti ndikupanga zimene zija kunazapezeka sokosi 2008 ya 2006 ndakhoza course intermediate course ya 2008 si farm unapezeka ndachita sobwino ndoti mpira bendi kutanibe tikumenya ndimene ndazipezoti tsano ndikukhandu makhala ndi Super Eagles Banyamulenge yanga ikasini mapanga zonse ndimazithandiza Moyale ya mabuti ndibwereke ku mabuti anyamata amenyere game ija basi uzoti kenako ndasiya mazabe player amafuna bekanga chepe ndi zande kasinda thoza kuti kulenzi mpasa ndrama nimango panga ifo yokonda masewera ndimene fresh ankoma adanditanisa pali timu aba Super Eagles muzithandiza ndi nakapita ku Super Eagles division 1 Moyale besina isendu kumenya ndati division 1 ndi Super Eagles ndakhala nayo mpaka uzafika kumenya premier ndoti zikho zimene atenga ndikukocha Super Eagles yo ndizikho zokwana 7 yes fa zikho sima kunali alafu kasambala afuno imene MP nayi kana khazikisa chikho chawo mu Mzuzu muno natenga almost katatu kunali farmers world namapiro mpaka kuchitipa kamenya game natenga farmers world natenga kawiri imene ndumenya ndi fichi ku Super Eagles
ndilupirizabe luso langa ifa sinimafuna telepompo ndikaweruka nthawi zinozi kuno Moyale muno ndaweruka nthawi zinozi makhandupita ku training iso mu CCP Super Eagles andikomera mtima fomu wake amanipasa mwayo kuti muno mandipirira makosi aja ya ndeno chidapirizabe Moyale versus Super Eagles momuno namiyanzu stadium muhango bench inayi ine bench inayi ndawuzira munipase mwayi ngakendi kumenyabe mwana anawo ndikhale nawo ndimene bezoti Moyale dalusa pompano 2-1 ndikukocha Super Eagles ndimene kuli mapuleni matengaji na mapuleni ngati Juma Chikwenga Lesman Singini ndikabwera wena ndambiri fa ena Love Jere ena pano pali kuchirumba mapuleni mukamba osi pano po ena ndinawo ku Moyale yes ndinawo amaja namba ukocha ndithu under 14 ndikoti division 1 premier ulo Super League wenu watenga kuti apanga ubwino wa mpira kuti ndizoti ubwino wake ndi wakuti neyo ndine chitsazo ifati namenya mpira umanalo wa ntchito ndenuso teni mukalowe chani mukalowe ntchito moti ndi mapuleya onse 8 amene ndino silikali ineyo ndine silikali ndi tunalowa ntchito 2001 panopo ndoti ndi 17 years ndiyo nkhandi silikaliso apart from kuti ndi coach ndi msilikali ndi tunalowa ntchito nditu apa no 17 years service yes ndiso kuno kuti mufike kuti mu kocha Moyale zinakhala game mena namenya Moyale ndi Super Eagles titachinya Moyale amuhango 2010 ntawa ndiutsazika kuti mpira panopo ndakwana ndipume anozota funa pume mpira nati ineyo basi mpira ndipume zinthu zimakhala nthawi sinavulale sinatani komabe ndivula bandi ndivasa anthu noti ukapteni ine panopo moti manyamula chikulu 2010 ndi Sivo pano panzu stadium ndi captain ndineyo 2008 machinya Blaze ku Blantyre captain ndili neyo unfortunately game Blaze anandi pasa red card first red card yanga mpaka napanga litaya mpira ndanankhaza kwambiri sina zinkhaza of course koma zidathandiza club kuti tipambane fa imene time mulozi red card is part of game yazimeza nza mpira Moyale akoche kwambiri chite break tatokoza zo kwambiri mmene mutu ni mmene tikuchitira pano pa kanema ya Times ndipo iyi ndi program ya Tikudziweni. Lero lino tikudziwana ndi a Charles Kamanga iwo watu ndi coach wa timu ya Moyale Barracks kuchokera mu mzinda wa Nzuzu. Dzina langa ndi Kalimira, mukhalepo mpo chifukwa tibweraso chigawo chachiwiri. Tikulandeni tu chigawo chachiwiri cha program ine ya Tikudziweni pano pa kanema ya Times. Tinanena kuna kuti lero lino tikucheza ndi a Charles Kamanga iwo watu ndi coach wa timu ya Moyale Barracks mu mzinda wa Nzuzu. Tikulandeni akoshi zo kwambiri mafotokoza mmene mwachitira kumbuyo kuseku koma no simunaboleza kuti kodi polowa ku Moyale zinakhala bwanji kuti mukhale coach wa Moyale. Kuti loye ku Moyale nanenaka kuti amuhango Nicholas Muhango na amene alandirana iwo ali head coach wa Moyale ataona kuti luso limene ndikupanga ifa munzuzu muno anthu amadziwa ndi tutatu koma Super Eagles koma kuti mumeze zimene kumenya bwino kwambiri ifa nali chifukwa cha minaso ma player amene nawo ndi mpiro mena mamenya achina chalonga kaonga achina Lazarus Teko Nyemera ndi anthu amene nali nawo ena achina Brown Pira achina Mobula ali pano pali kulonga uko ndeno adanuzora iweyo ubwere udzakhala assistant coach wanga koma ndinachilandirabe movezi for ngasanya matandi madziwa moti ndi 2011 nakhala wembo khala assistant coach wa Moyale 2012 nakhala assistant coach 2013 nakhala assistant coach wa Moyale 2013 ku Moyale Barracks kulibe coach nimene anditaniso kuti timu ikufuna kutuluka atanditanisa ilipa number 13 nimene ndimapita kwa Moyale Barracks ukathandiza Moyale Barracks season imene ndamaliza pa number 4 sina tuluke timu ndayipanga survive basi kena ku 2015 naimba so Moyale Barracks khala pa ndiapa dakhaso ndi temwa nsuku amene nakakati mathandizana naye ndeno nadzabwera koso kunoku ntabwera sinagazotana ngasi munthu ngatofika makhanga kuti munaka ufuna uyeisonozo pakati pa anthu ndabwera ndine munthu nsika ndakuza ndi silikali magwira ntchito zosilikali ndikugwira ntchito zosilikali cha basa nati kochi zinthu zatisoonekera Moyale damenyaso magemu season ino sinambe bwino koma season imeneso sinali bwino amene magemu ambiri opeza kuti timu ili 9 points
ndene ntabwera amuhango anangati panopo mwina ineyo mwayo ndivuta iweyo ndikusiyira ntchito kugwira ntchito ndiweyo kana wanyamatawa ndizingokuthandiza pamene dakanga ndambokhala mphamvu tsano kuti moyereja muhango andipanga andiova first round idakhala magame 4 magame atatu dawina ina idapanga draw zonzo kuti tidamaliza first round ndi 19 points koma kufika mpaka pano ndine coach bendithu wa Moyale. Yes, panopo ndine coach andi panopo ndine anandipanga undiyenereza kuti ndikhale head coach wa Moyale. Ngati makochi mukuona kuti muli tsogolo makochi tsogolo lilipo komabe chimene chimafunika kwambiri tsogolo zilioneka kuti mpira kwa male muno mpira ulimo koma pena pake timatho upanga tokha upangisa kuti mpira ukangati mpira mulibe one ife makochi titatizika pozo kuti tizikondana kwambiri zinthu zimene zingatimangisa kuti makochi titukuke koma nthawi zambiri tinaona ngati vuto limene makhalapo makochi ife mwina ndi wina akakhala pena pake makanga kuti munthuja asaoneke kuti ndiyeyo usafunana zabwino ningati mwina ukhomerera mukantima kakaduka kaka kuti bwanja ali apa uyu nchosamuyenera chimene makochi mwina kwa ineyo naona ngati chimene panopo chikumativuta kwambiri koma tsogolo kochi lilipo kwambiri ngati ineyo ndimakhulupirira nthawi fa munthu aliyense ngati ndi coach amapasidwa nthawi imene Mulungu adamukonza kuti iwe udzakhala uzapanga izi ndatswa ndi makhanchi kuzo kuti reason kuti ndasiya coaching lero koma nthawi inake zivuto fa malaisesi amene ndinawo amene ndapanga zimene ndaphunzira sizingaiwalika kuti paja muli ndi license ya ineyo panopo ndi malaisesi okwana 5 highest license CAF muli nayo CAF license ndinayo ndithu imene ndapanga 2015 ndi license yabwino mukakhala pasi chete ndi coach uti amene mati ine ngakhale ndili coach koma be haya awa ndakatundu tiziyamba zoona fa munthu usapange kaduka zimene zokakopanga malawi muno ngati ineyo ngati imene ali kina phiri ndimampatsa ulemu kwambiri ndi coach amene amatha ntchito komanso ndi coach amene iyeyo tizinena chilungamo munthu woti adatengapo utitengera dziko ukafika ndi imene yake ndizokhaza kuti munavuta nokhakhoti anthu timakhanga tokharoka sitimafuna zabwino fa amene ali kina phiri uja ndi coach amene aneke pano azikhala ndi timu ya dziko koma nanga si mumpangira kampeni no sinupangira kampeni komanso olomuna yeso muna kuti amangova Chelsea Kamanga ndi ndani sinambokhala nayo pasi kuti ndimapasana naye munthu macheza naye koma zintchito zake zimene zikukhanga limene numpangira kampeni maso numpangira kampeni ali ndi coach wabwino kwambiri ndikafika ku MTF ndi makocha awiri amene ine ndikakhala ndimadzote koma awawanda ndala ndimapasa ulemu of course munthu umakhala ntchito chimodzi koma pa chilungamo chake ngati ine ku MTF ndi Nicholas Muhango ndiko choti kwambiri fa zambiri nakuti muwachula fa kuti ndi amene no olokapena muna maulemu ako MTF wakakhala muna waja ine ndikhale kupasogolo iwo akhala pasi koma zintchito mene agwira ziwapangira umboni kuti ndiko chobwino chifukwa koji aziva chimene nzake akumuuza ineyo amuhango achanagwira nawo ntchito waza coach apato simapange bwino tipange amatondi vero senzo kuti ndikocha ofuna chinthu chochitheke pali makocha ife timasiyana mwina akhoza bwera mwina wachiri wange ndiuze neyo poza kuti handuza chani ndi wapasi zimene zimakhanga zimononga coaching career ya makocha ambiri zimene kusafuna kuvomekeza ndiye zatsona uchula kuti amuhango ndite mwansuku ndi makocha amene neno makocha awawo amava coach Temo Nsuku nali assistant wake Moyale Barracks ndikangofika pa ground assistant amanifuza coach lero nimone game inalili mwapanga chani zotani matata apange ndiye nimonongera mamaso kufandira amanipasa confidence that's why mina papa chiro si nimonongera sima ndivura pa ground pale kwa ine nimonongera ndivura na loss pali wipo alipo winapo akuonera kanema pano amafata khala coach mwina akaona pamene mulipo amati akumene ntafika pa Charles Kamanga zinthu zingakhale bwino mungamulangize zotani ndipo ndika aine kuti joina ni ntchito yabwino kwambiri chachikulu ndi makosi kupanga kwambiri makosi kulimbikira ifa coaching dakhala munake ngati mene ndineyo sinimakapanga zokuchiva after kuti ndizipeza drama komano ndizipanga promote mpira anthu azioneka kuti anthu akumpira kumenya chonchi ndizaphunzitsa ifa mpira ukakhala ndiwe coach umapangitsa anyamataja azira kwa zinthu zambiri akamale wa zinthu zambiri amakhala kuti moyo waja ukhala moyo thazi akhala ndi chani ndi amene angakhala aundimvera panopo kuti afuna atapanga zo coach ndipo abwere ngati ali kuno kumpoto ali ndi mwayi ifa ine ndilankhula ngati coach komanso kumpoto kuno ndine organizing secretary wa makochi ndoti
njiraso ndi khomwe kokhala ine kuti munthu yabwere ndi mulandira ndithu kuti mphuzo kuti azimapanga zakuti timapanga chitepe yake timambira apa kuti tifike timambira apa ndi zinthu zoti amene angakhale ni interest lafuna apange coaching ndi zinthu zabwino kwambiri kwa coaching ndi zinthu zabwino chiro abwino. Mmava bwanji ngati makochi kuti mumenya game ndi kuluza anthu kumaseka machilandira bwanji? Nchinthu chobwera kwambiri chipawawa ne kwambiri fa mpira kuluza andi usulandiro lemu fo anthu amanyoza chilichonse chikhozopangika koma sulandiro lemu nde chimakhala chinthu chopweteka izi nikudya munthu sumadya akusunga khani mntu sima lowa bwinobwino anthu maluza game iza nde mwina zanga koma kwene singakwanitse zimandivuta kwambiri kulikula mai alipo nde zimatha bwanji mukaluza amaziwa aso sangafuse dala mafusena kamene sanga mafusa ambwera sanga ndifuza zoti sizikwenda chabwino mwati kulimba kula mai paliso ana kamene mulungu anandiletsa ndithu ndatsikana atatu ndatsikana atatu Olivia chikumbutso ndisungi makwanisa bwanji nthawi kuona ana madamu komanso ntchito ndi ku ground sopano ndimayigawa ama yokhazama zoti nthawi iyi ngati mene ndi panopo ndoti achitozoti awa pano pali zampira wana oso pano adazolowera chifukwa pa nyumba ndoti ukhala muna 3 days 4 days tikuyenda 3 days 4 days tikuyenda ndithu chabwino nkutheka kuti mukuzokhala nimawamaliza komweletsana tero mmakhala ndi chidwi okapena mmalingalirapo kuti muthu udzakocha timu ya dziko? ndipo malingaliro anga ndinawo zasona kuti ndimakhupira kwambiri nthawi inezo nde ndizidalira kwa anthu zimene ndikufuna kwa under 17 ka under 20 ndizapangepo zimene zizazo dziko lizandione zandidziwa. Nkutheka kuti akochi a Flames mwina akuonera program imeneyi mungapatse malangizo ena aliwonse a timu ya Flames? Yes, apatseni kwambiri ndinganena kuti Flames liyende bwino selection of players ndimene ikufunika kwambiri sasange ma player chifukwa cha kalabu dzina la kalabu kapena chanchani koma tiyende akocha Flames ala vichinga takundiva nakhala nawo napita ku understudy game ya Tanzania akundidziwa selection tusiya anthu abwino ena yake chifukwa choti kalabu imene akuchoka tikakati angopanga zimenezo tipanga timu yabwino kwambiri malami ino mfuna zitenga kumwale kumwele nanga bwanyi nanga koma afike pena palipose mwatero mdziko muno mwaende pena palipose zikhala bwino koma matimu asakhale matimu 4 kapena 3 koma yale amatenga kale mmodzi nde ndimasangala ifa amene jamapasa confidence zake chabwino mukafuna kuti tikupikeni chakudya sima ndeti katherere denje panopo ndili nalo breakfast ndoti kaphala kampunga basi zono nano nasi yolofanta basi madzi akoche tithokoze kwambiri chifukwa tinali mmodzi mpologalamu iyo ya Tikudziweni zoma kwambiri ninchikhulupira kuti amalawi akudziwani zoma kwambiri mmenemu ndi mmene tamalizira pologalamu ya lero ya Tikudziweni pano pakanema ya Times lino toti madziwana ndi coach iwo watu ndi a Charles Kamanga iwo watu amakocha timu ija ya Moyale Barracks kuchokera mu mzinda wa Nzozo. Ine dzina langa ndi Sam Kalimira kukupemphani kuti mudzakhalepo tsiku lina pomwe ndidzabwerenso ndi programu ina ya Tikudziweni. Pitirizani kuonera kanema yotsogola kwambiri, kanema ya Times.